Dom nilimen Richard Killing ini nilitum labang so press meet kicup hapon alam tiga lapuhen lo non MP kilik alang li akeha ya marsing pisu apa nilitum kado kawi sitame atok anu an sitame nilitum sarpisar putum labang so arni nilitum turjok si nilitum alang pan kepahai pan nilitum citudun nang po lapen nilitum alang lipan sini ne tum tado tahai mene sitame nilitum local EM Mante MSc education alang panlang ra ilitum kado gawe bidi lapen la kado gawe sithan simum pon seroi apan lapen ilitum alang pan pehai pon na lapen development sitame ilitum local sitame pinangan wan tang lo lapen kaprek atum putahai development na we towara we mo sitame alang li sitame ki unan pen ke wan bom lo lapen non prang dolang alang li ta an pen ke wan ni pan bor ipon lor labang so lahai akam malong ke tong sekot pen edet tahai men klem pru ke edet tahai sitame alang li sitame an pen ke bidi sore do an pen ke litum apan ake joy wan apan klem pilo lapen school college sitame non ke atok anu sitame ke ban eng lapuson ke thek long kom lo an pen ke kado ka we mat ke alang li lar ni sitame lar pon bom lo ki an pen ke lasi nili chuning ri kang tung ilitum duar baguri arada tum lapen ilitum okengjang la risoi jang tum sitame ilitum ki lar ye phan pulote lapen ki peklar pon ye phan pulote ilitum abang putin sitame matha pon paminai lapen ilitum matha pensi abang so avut sitame ilitum chipidun hur aprang si ilitum Deithor BJP Youth Wing ahin pen Pherangke bitung atum pan nilitum kachupa teng pen so press conference along kewang apot aprang si kardom pipen churu lo kardom asi pini nilitum labang so press meet pada press conference ke hang ke pha kapre kalam thang mata we nilitum ke pha lam the bangala pohen lo je ilitum sitame non kewang ji lok sabha election mate MP election hut ko sonsi ilitum Duarbagari ari soe jang tum pucot kai lo kadoga we sarpu tum punon kadoga we tum than stame Duarbagari citizens atum anaba ke ilitum methang ar puchi chini pen ilitum methang kosonma kerap kelong tang ba punon ilitum langam lang kedam tang por an stame ilitum Duarbagari hawar along punon Duarbagari hawar puan chot ke kali stame kapre hawar along sta Lasua government atum pan BJP government atum pan pinang atum mesensi pusi pudam bom lo boy fit stame kadoga beta thek pon long prong lo ini tum karbiang long hawar punon stame lasua government ang luchok lo bupen ke ko ano ni tum development sta long pon lo la puson da taxi atok anu punon stame konan ni long ke komane sudet ni da long stame hadak sta hospital pen chenglo nona bang ke school punon je dak nilitum Duarbaguri MSc mate nonapang ke EM lo alang li in charge education alang li education EM long lo pupen ke labang so Duarbaguri puan chot kali sitame karbiang longa school mate educational institutions an alang li kapang tang ponje phala an so se kapang tang ponje pan ke alang li mission 2025 pula so motive pensi non pinang an kapaching tour pon mate development hin sitame alang li paprang bom lo la persona taxi alang li puchot kali tim karbiang long atum an sitame Dr. CM tuliram long hang pen cheng lok ilitum bangso karbiang long mas council kachari tum karbiang long pan anso se kapa develop ponji anso se lir long ke pami ponji pan sitame bang bor I bom pen non ta pachun pon bom lo la person si non alang litun ke claim ke dam misen pen non ke dam tang por an stami development pen cheng lok pinang an editum la karbiang long phan an ka paching thur the ka pot alang litun ke claim ke dam ke misen pen jok kapre asong atum por stami non lok sabha MP election por stami kapre song long pen editum lang jongdam me APHLC punon mate congress ai punon mate kapre song pen stami alang litum methang song chi ri pen si la BJP atum sitame alang litum ke claim kita mesen pa join si BJP atum long chepa ok dulu la buson lo budang te kunat pensi ilitum lapu ilitum kunat pensi ka sorsar da mathai ke dulang it athema kitam tang por an sitame ilitum dak Duarbaguri long bus aprang bulot aprang pen langam lo budang te nona por bang ke pinang kaching thur thek pon long lo ison soni dulang la bang hok lo kadoko beta chini lo je
kacing thur pon un ilang son sta doleng poi phit sta me alang litum pha jong si litum la por pi bon bom lo patang te ha ke cheng pen sta ko alo ne backward pen non bang ke litum la undeveloped che man lo la person si mo prang ke bang nya por an ta litum no sa alang litum phan apor pi bon bom lo patang te la bang so government jong si ako ini long bom lo patang te litum an so se ke me developments ta me long pon bom alang posi ni litum hin pen sta me kachinia son an sta me chipaklang lo la person si ako kisung ki un e ponon ajat polong stame kadoka ve em atum mate cem atum stame alang lituma along an litum humridam alang lituma long jong si lituma birta chepali lu tang alang litum stame ketam tanga por an sta ajat son along stame shirabdul la person taxi litum mainly I'll focus on duarbagori lo putang te litum komane keso ki un e ponon mate komane school admission alo pencheng lok kiso ki un e mate komane pena business choklem ji walong ku an sitame ilitum IEM mate local MSc sir Richard Talk B EM in charge education alang li sitame kedam tanga por ansta kadoka we pan sitame alang li lake menit ke dak nirong kali mate ne party kali pu party chelang le pen alang li dhorom sitame lang pon pe pen kadoka we pan sitame kang hon pon pahuman la puson si ilitum sitame lason alang litum party plak play dhorom plak play lapuson mane arta buna ajat plak play tum phanjong si litum la por pipon bombe purutang te mu aphi kapre ka a government tum wang por bang ke alang litum ko pilone litum phan sitame akuna ngi thuji ahok lo kedam tanga poran sitame alang litum success ke onglo lapuson si isil eson soni bang alang litum sitame unsuccess ta dolo webit sitame hala jong si litum akichok chi jong se lang litum han jong dam rong pulatang te akichok ko an ke ong lo ma lang litum ke claims da mi litum hala bang litum ko piloma lang litum ke chok che ke le ko piloma ki une dera son ar bang litum lang ponang le lo non kedam tang por ans da me lang litum ko pc litum phan ke claim piloma litum phan na ke van piloma hala haya puthak litum lang nam lo nang hala haya lang dam pen le mo prang ke bang ya por ans da me non ko son se ke van thak thak ma la son thak thak se lang litum wan pi bo man litum phan nang wan pi bom pu ning the pen si alang litum phan ako puthot labang so government along kapang ni thujia thulong jia phan ilitum RD pidunang po RD ki pidunang ya bang ke isi main focus bang ilitum owe kimi atum sta kerang sot lo owe kimi atum kopia pot lo kerang sot purutang te pini ke alang litum se hadak karbiang long sta chari pon sta me morni si ke nang litahai pon ni litahai po athema laso arta pen arta age pen age generation pen generation lo te la haya son bang ke ching la pusi cheprek bom si chelar bom lo budang te pini alang litum ke ja pon son thot si nang litum sitame alang litum kelang keja kachari mesena join si nang litum sita alang litum along cherap dun lo chetudun lo la puson si nang litum alang litum along ka cherap ka chetudun ke mesen nang thek long si anut ka prek tum sitame nang litum along pen nang charlie dun pen mori si ki nang li phan sitame halaso level long ansta nang li sitame chetek long athema inu the leader bolotang te radat aphan lapen khai aphan radat aphan lapen namethang ahawar aphan koson si kelang chari jima lapen koson si anso se angsonga level anso se ka develop pon along ke pon un unjima halapan si litum bange main motive donang ji athema litum langdam lo nang pinangan adim sitame dak Deithor along pudet kali boypit sta duarbaguri along ponasta pinangan development sta wanlo alang li non hejong dolamara along stame alang li longyong thom schools ka khuli je phan stame foundation link stone stame alang li bohaposon si aprang ke bang ya por an stame alang li anso se development ke ban ye phan se alang li chisik ding pen se dolo la si alang li phan jong si la son na por ilitum non alang li litum phan nang kenang jia por jong si litum alang li phan cherap dun un edet cherap dun thek thedet polotang te mu halaso alang li ka chisik tang son stame alang li pa playing on det polasi alang li ka chisik tang along an ilitum anso se alang li pa playing on de je phan alang li long ilitum cherap dun lo patang te ilitum ke mang son an stame moani si chunpon bom si non stame chunpon bom lo moani si apor bang ke non ki chun bom son na taxi muap aprang ke bang ya por an bang anso se chun thu bom po lasi ilitum dak Deithor Youth Wing, Deithor BJP Youth Wing ahin pen kachuning ripon alam bang ada pohan lo. Jadi tum dak Deithor ahawar Deithor
arada tuma pan an pulin itum kachunri ke kai lok webhit sta kadoga we duar bagori la pen kadoga we karbiang long arada tum pan an sta men itum kachuning ri pen ke than pachini pon jalam ke la pulo je non ili tuma pan alang litum towar ke minang wan pi bom nang rab bom asona taxi ili tum yo se alang litum pan apor pi pon bom la pen an so se ili tuma pan akem mi son sta men nang pawan pi ji pan anu saya ke meson nang pawan pijia pan nang sinitum nang alang puluh tang telang itum pan ako itum apor pitudang ko na si non apor non Pherangke election MP election ahu Pherangke ilitum sitame ning mesen me at pen ilitum ning che thepon lo nang ake hai amor sing tu so pan na si alang lipan ilitum ongdung a vote pen pahai pon pen mo Pherangke Pherangke apor anstame ilitum karbiang long aphan sta me han national level an kapali unji aphan alang litum ha hirjume pidun na hirjume pidun pen alang lipan support dun pen alang limo Pherangke Pherangke an sta me ilitum aphan nanga cherai komji la pen ilitum aphan nanga chelang konji aphan silitum alang lipan sta me cherap dulang puk nasi ahok lok kisuman alam bangke pinang anatum ka ilitum kasorsar puge dak kasorsar alam bangve bon stame pinang ana song atum mate ka prega song atum bangke BJP atum ke khaiso phan meme khaiso phan heno o la puson si ke jong pon la si labang solon ke BJP pulegi pudam kali la daga bangke nangli neli hano responsible kopi bon responsible ke to kok pulatang te nangli jongsi alang lituma pa nangli inu leader lo nangli jongsi alang lituma long la haya issue pon tek te nangli jongsi la haya issue pasol juni alang lituma long ari do dunde pulatang te alang litum sitame la an karbiang long ha war the bi alang litum sitame palilap ki un elo la si la so kapalilap je join ne ke arong tin ha war tin long sitame leaders tum dolo la si leaders atum sitame un an bor inang proje methang ha war methang long ri ke mesen ye phan ke alang lituma long humri dam pen non son nilitum Deithor long besame Deithor leaders atum jongsi hala alang li CM atum bate EM karbiang long achari atum long pali dam de pulotang de Deithor development sita non avedet po isi long ri long jongsi nang li development kenang sot pulotang de hadak ke do tip a leader atum nang li leader ka chekrong bang si fully responsible lo athema nang li leader jongsi alang li tum long lam lun pali dun thek the alang li tum phan issue than thek the pulatang te alang litum siname nang rap thek the der son po lasi ilitum le responsibility and pon lo nang ilitum responsibility and pon pen alang litum phan puthot ako apor pithul nang apor pi pen alang litum phan ilitum ongdung abot pen ake hai amor sing to so phan stame pahai dun nang pahai dun pen mori si ilitum phan mesen a development ke wan ji phan alang li phan ilitum cherap dun nang lasi pinangan kapre song atum bangke ilitum non karbiang long matela council autonomous council long 6 schedule area long je labang so article 244A aputha sitame BJP atum aphan BJP song aphan kaparun mate ke bear son thekon long alang litum ke labang so article 244A ahin ke alang litum claim dam de la puson si thekon long bom boy phit sitame lakali la so putha labang so article 244A puthap ke claim ke dam ponang ji ke alang litum le claim pon dam vek nang ji pokalo labang so long ke nang li peneli si fully responsible dolo ilitum sitame alang litum long arjab dun thip lang po ilitum le arjab dun thip pen RD pidun lo pula tang te alang litum ke ilitum aphan nang ke rap ji aphan ilitum aphan anjo se high level nang ke pon ye phan si chirok top pen do bom lo lasi labang so article 244A puthak sitame ahok lo kedam tang poran sitame pinang RG ding pet sta itum chunpon pe ason ji thek bonong lo poi phit sitame ladak le itum ki jutkok ji kalimati ilitum langam nang kapre ka government ilitum jongsi karbiang long kapre organization tum kapre song dum jongsi karbiang long autonomous council la long na ingni lo karbiang long na chari lo putang te latum sitame nikan isihin yang bong labang so article 244A ajak kong bate lasname pachun pon unjima lasitame nang tum munthi ponang ji lasi komatum si non ke do thip ma alang litum phajong si litum apor pi thu bom lo bulang te mori si aprang bang ya por bang alang litum sita pejo pen non sitame nang li chini ndelo ni li da chini ndelo sitame pejo bang alang litum sita claim pon bom lo lasi laso ke claim pon bom along ilitum jong si alang litum phan teng dun pet mate thak dun dak mate paklo dun du ba son lo pulatang te ko anma ke claim tang lo son anstame akok lo rup lasi alang litum ke claim son anstame paklem pon bom lo nang paklem pon bom pe morni si lahai puthak stame chun pa me po athema alang litum stame non do de sang se pen claim bom lo lasi laso long ilitum
Karbi ang long arada tum an ku sta me kado gawe non kewang jia election along sta ili tum kedo bom a government tum phan chirap chito du nang po athema kedam ta por an sta me alang litum ili tum phan ake me development a hin sta me ili tum phanang wan PO lo la pusona taxi mo Pherangke wang ya por an sta me an so se ili tum phan development kit nang ke wan pi pen karbi ang long sta me morni si an so se develop district ke manje phan mate morni si ke develop state ke manje phan ili tum ari dengsi hala arpu dolo la se ili tum sta me alang li tum phan chirap cheto dun pen alang li tum han mi ongdung avot pen ake hai amor sing tu so phan pahai dun na pahai dun pen morni si ili tum phan mesen a development ke wan ye phan li tum phan alang li long chuni ri dun pen lamthe chipali dun na kardom